Setu salsa ofisiel ar Redadeg ar bloaz-mañ, ar Redadeg neuze 2003 hag a vo tegouezhout amañ war blasenn Plougerne, kreiz-kêr Plougerne a-benn nebeut. Ha ma vez dañset ar salsa hiziv e Breizh a-bezh a-drugarez d'ar Redadeg, ma er Vro Bagan memestra, e chomer feal d'an dañsoù deus ar vro. Ha petra 'vit dañset er Vro Bagan? Hag a rit tro kein amañ, ur round evel-just, round Vro Bagan, gant an dud eus ar vro. Bravo! Dañs ront, dañs ront a Vro Bagan. Ha hir da roul piv a voe ar brezhoneg amañ? Savit ho piz ha savit ho torn. Ha etos an holl dud, se zo burzhud e soir-mañ pa tcher ba Plougerne, a rit an holl dud a voer a voer brezhoneg ta. Sell, amañ velan unan ur brezhoneg mat sur a-var. Ya, sur, ya. Ah, ya. Ha desket peus brezhoneg a-raok ar galleg? Ya, eizh vloaz oan hag e ouien ket er ger gallek. Va zud-kozh, va zud ne gouzen nemet brezhoneg. Ya. Ha petra soñj deoc'h neuze pa welit ar redadeg hirio? Ah, ba, gwelet 'm eus deja, deja int paset Plougerne. Hein. N'int ket bet arretet, met paset int. Ha c'hwi soñj deoc'h un dra vat? Ya, paset distinguet. Ya. Ha petra eo an dra vat a-benn neuze? Ba an dra eo da deplasiñ tud, 'vel ket nag a dud zo, hein. Ya. Ha petra a soñj deoc'h pa welit ba ar vugale, peogwir amañ 'voe leun ar vugale war ar plas hag a oar brezhoneg hag a gomz brezhoneg? Me 'm eus zo bet labourat en Naoned Treglonoù 25 zo hag e oa leun-tout vugale vihan hag e kouzen brezhoneg. 4 bloaz, 5 bloaz hag e kouzen brezhoneg. Ha n'eo ket un dra bennak mod kozh evidoc'h? Non, me zo tañsal a ront 70 zo. 15 bloaz ha 80 on. Eh ben, gourc'hemennoù deoc'h ha mersi deoc'h hein, da vezañ deuet da zañsal amañ war Yon neuze, war TVR, TBO, TB Sud ha.